nggih ngoten. Kula nek ndek murid kathah, ndek santri kathah sing kiai nggih kathah. Mono kiai niku sowan kula, Gus, masjid iku ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok, ya teng masjid. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah? Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah? Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah? Kiye kok goblok ra karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjide rame ngono. Berarti sing nama baike kan kuwe. Nek pengiran ra buta iku pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis aja kok mandek mergo itikaf ayo mending. Kecewa lho. Wis bae ku piye dicapik ra ndukung. Padahal mek kula ya nyucup ya hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yang ngerti rai-rai ngono iku ya biasa wae, cara kula biasa. Tapi suwe-suwe ya sadar den. Bareng ngajak wong ora gelem, akhirnya sadar. Jebule ngandel jeneng nganggo sembang kula, wis suwe wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pengiran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape berobat ra iso. Nek lorone emergensi astagfirullah minamikum taqabbal ya karim. Sajane semburu leren maling leren, copet leren, iku apik nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji iku ambek wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu enggak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63. Sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al-imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anit thariq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu yang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul. Ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul. Ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Makanya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang ngapain kerja ya ben kerja. Yang penting orang dadi germo, orang pengedar narkoba. Nah, itu orang kerja kang perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu ndak. Pengrusakan tuh namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing salah. Kok terus kesimpulannya nak ngono ora perlu ning masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah akhirnya ngaduk ada ibadah di masjid atau jatuh turun di masjid. Nah akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama mesti masjidnya sepi tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang. Oh tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya, ibadah ngernet ya, ibadah mulang ya ibadah. Akhirnya orang masjid pas tarawih. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional, bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi ya Rasulullah kita di rumah saja itu ya gelo. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus saya sadar karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tak omongin ini,
Cung, kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu aja dadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai kenapa ora nyupir angkot demi nak mirno masjid, kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid. Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem, kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ketika Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ke Ramadan Gus tahun pisan, mosok ngendina ra setuju. Tak bukti kalau dia hadu nafsi tak tes. Ya wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kepengin pas era dekne tau pengajian gede. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian gede. Apa rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadzun nafsi, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal ape ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ora. Iki tenan kula raguyan. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek ade dhuwit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalile al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-akali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ono sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Ayati ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu'a fi haramin akana alaihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, "Wa kadzalika," begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paha. Terakhir Nabi ngendikan, "Takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik." Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarraka 'anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya, paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau gak mungkin kata Nabi takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, ora iso bajingan meneh. Akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai tenan ya. Saya nggih mayit niku, wong gak siap meni saya. Bajingan C. Saya padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai apik mati ini ora apik wonge.
Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Jadi kadang ya umat iman, tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora. Tetep. Bareng wis 2 minggu, ketoke ora ketok. Kaya wong latihan kiai, harus kuwesuwen melarat tak wis. Ketoke kudu alih profesi itu terus. Ya itu ya gak apa-apa, namanya manusia. Kados niki sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka watadzununa billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal yaksi. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal yaksi putus asa ditulung pangeran. Mergo kewajo keadaan wis kacau bae. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan ubtulia den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ukhtu biru tegese den coba sapa al mukminun, dites sapa al mukminun. Liyata bayana wa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas min wiri sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lan den guncangna sapa al mukminun khurriku. Tegese diguncangna sapa al mukminun sidalan kelan guncangan saditan kang banget. Min siddatil fazai saking bangete kaget. Dadi omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh Kang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara, itu lewat pengadilan. Saya duwe jedal. Mboten dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, rasa lewat pengadilan, ra ono pengacara, ra ono penjara Kang. Niate umum. Kowe siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh ra ono urusan. Ngriyen ra ono HAM, ra ono negara, gak ada apa-apa. Sumpek Kang. Oh sumpek Kang. Mulane tiyang mukmin disebut hunalika btuliyal mukminuna wa zulzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita wazkur id yaqulul munafiqun. Wazkur lan ing sira Muhammad id yaqulun nalikane ngucap sapa al munafiquna biro-biro munafik. Waladina laru akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun teloro. Mana lara uduk fa'tiqadin tegese lemah etikot. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora janjeni ing kita sapa Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali mung bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Wes paling dibodoni. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul.
Tapi Nabi ya tenang mau. Ya ndak mangkel sama orang munafik, ya enggak panik, ya santai. Masyhur itu hadis. Malah Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin Khandaq dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan apa? Manusia. Yang tadi orang mukmin tadi hanya watu dzununa billahi dzununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mungkin kayak ngaji London di rumah. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus ada panik. Dungo tau ora ya? Apa menisan dungo husnul khotimah apa itu sekaruan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu dungo husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ila'i kalimatillah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus nang melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ila'i kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus kepenang mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Ini cara Syekh Nawawi, ra usah njuk ndonga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya, Kang, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau ya ora usah donga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk li'ila'i kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam ya mati sakniki mawon keren, mumpung pas syahid. Timbang mesti pas demenan gitu. Sudah gitu aja donga. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu ndak baik. Enggak tuh kali ke anak papat melarat terus donga Gusti kula dadi bapak ora ono gunane atok mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas melarat wis finish. Dadi jumlah melarat wis entek ning Roh Mahfud itu. Sesuk wis kepala pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah donga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo seminggal anak minggal wis delok wae ora usah donga. Kok pinter ngerti nek aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafake bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Wis ngerti kula ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong mung nganggo akale ora ngara emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wis ngerti nek malar tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya apik mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter, wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu lah mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengin bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Kayak apa ini? Lho kula nulis kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marak, nak melarat gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye? Habib itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek melarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah bener. Jadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok aja kok delok iku nganggo nafsu. Misale Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi ning di kafe sing larang. Rono neh cek sugih. Semedon tapi Sinova. Ayo Gus ngopi cek cukup lah. Bareng wis rono melarat tukang bengkel buruwe wong cek pasti sentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab.
gak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditetir ra seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, bapak melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Mbok yo iman sing mulane iman anut ulama, aja anut omongan yang bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sadunya kok dhek padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nak ulama ra ngarah terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Kok kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Isin gak kowe tau sugih de Alphard de Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan kowe. Ayo milih ndi ya. Makanya ilmu itu solusi. Mulane apik nek kanca melarat bakar ora usah dolani. Nek sakit ya transferi kok aduh. Motor tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Oh apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah dek gue ngurangi bebanku. Ya mas wis tak pikir. Coba gang sakwulan ana surat rapak. Wis dinikmati ya, surat rapak ya. Piye dek karep piye mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya ora masalah, sementing kono sing njaluk kan keren. Jadi kan tak takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Ngan kowe ring-ringakno hisab napa? Terus bojo minta, kenapa seneng pegatan? Dapat kalar nafkah ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat kere pola. Kere napa? Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak pikiran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Mulane urip wis nikmati, pokoke kabeh kodok kodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk wis dadekno motivasi, Kang ora usah seminar. Ngamuki terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh mati bocah ngamuk. Lah lha apa ke seminar motivator. Melok motivator ulung dari mana dari sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi. Oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe Kang ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disambut wayu wis adem dhewe. Lah apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot apa? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Nak pas damai anggap ae psikiater. Ya, tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Mau nak bojone lagi ramah rayu, dikarep dia maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling ape njaluk dhuwit mulane apian. Uteke elek. Mulane urip ora barokah. Wis antekno wiridamu ora ngarah dadi wali. Wis ora ngarah. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftare. Kan ketara kok keng wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah nek ada anak wedok waline. Nek ada anak wedok sing bangga Kang berarti kowe wali. Nek anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake Fasekla yo wali. Mulane kula suwun Quran iku hebat ya. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadzununa billahi dzununa. Iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'hunalika betuliyal mu'minuna wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak
komentar orang munafik memang dari awal gak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa rasuluhu paling bodoh. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai. Masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa di mikwal loh. Apa sih gue ngeduk watu mikwal bahasa Arabnya mikwal apa kan ganjo ya ganjo. Nak pedang kan saifun, kalau ganjo itu mikwal bahasa Arabnya apa? Al mikwal ya atau al faksu, kadang tarikh faksu nopo ganjo atau palu sing nopo gede. Ya ganjo lah. Ketika diganjo itu tidak bisa, sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, matur ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq, tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta, ganjonya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Ya, Nabi itu senangnya guyon dalam keadaan seperti itu ya. Jong, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Delok oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising aja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jadi apa menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang nggak percaya karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada mukhallah. Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang nggak ketua partai, nggak anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa wae nek di prestasi. Mergo kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngeregani poin prestasi nih wong. Mereka kabeh. Iku ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Wong di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulun rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi hatine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau menelek, sing menelek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Suraqah namanya. Suraqah nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sepedeng. Bayangno Suraqah sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur itu. Sahabat tuh percaya saja tapi tetap dianggap Nabi ku guyon. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau. Setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan.
Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu kepelayon sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh lalas ning kono iku Suraka. Dinggo, barang dinggo sahabat do guyu-guyu. Tetep elek lho cerita. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur, mungkin anak sing hafal nomor iki. Al Hadisus Sani an Yasar bin Ato an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurata illa sifron wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi, ora menangi. Lahirane Mekah wis saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki, dadi Nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok ndi-ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam, masuk Islam kan. Singkat cerita, mau tukul terus nama Ali Suraka. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso, Kang. Imanem sepiro? Diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia, bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat iki pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban, saiki ngekno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ono. Narono dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positive thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama alim sampai sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya, ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin, kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca melarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong melarat ben kok Nah ya sapa sing tau di Alphard Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nek isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Sam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun dinggo Suraka. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertahtakan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraka, dia mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetep elek gue masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Terus dari Umar, "Ikhlaq ya Suraka." Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah, nek sing nganggo iku aku. Ayo sapa suksine akeh, kowe do nyikseni to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka? Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlika. Nah, aku masyhur to. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka lital bisa wa lam yakul litamlika. Akhirnya Suraka menang kowe.
Nah, tapi menawa gedune Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul. Jadi perang luar biasa Rasul. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ku ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mergo ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. Tuh Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasulullah kenapa engkau ndak kim bojo ngamuk? Ya apik wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate to, kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih. Mane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo ora duwe dhuwit utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa niki jelas Imam Suyuti ngendikan apa al mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zilziluna apa? Zilzalan syadida. Wa idh qalat lan ing dalem nalikane ngucap sapa taifatun sekelompok minhum saking wong munafik, ayil munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsrib ku ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alamiyati krana faktor alam wa wasnil fi'li lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib iku alamiyah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Sehingga dia ghairu apa munsharif. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate lakum kedhi sira kabeh. Bidomil mim iklan doma mim wa fathiha lan fathai mim la maqama. Ela iqamata tegese ora ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinati sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja. Diteruskan enggak prospek, jenenge lamu koma lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi, sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang, dan itu cara zahir sahabatnya cara zahir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafiku kharaju iku kadung metu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal ing gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah.
Salman Al Farisi, nggak ono wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nak dicucup mah masyhur, Salman Al Farisi nak dihormati ku mah. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasawuf.